Ялта пурӑнакансене ӗҫпе тивӗҫтерес, хушма тупӑш тума май парас тӗллевпе республикӑра икӗ ҫул каялла «Деревенский чеснок» кооператив пуҫарнӑ. Ҫулран ҫул унта ӗҫлекенсен йышӗ ӳссе пырать. Пӗрремӗш ҫул пӗрлешӗве 13-ҫӗн кӗнӗ, кӑҫал кӗркунне ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ. Кооператив мӗнле йӗркепе ӗҫлени эпир, пайщиксем, ыхра тирпейлекен ҫӗре ҫитсе паллашрӑмӑр. Кооператив 2016 ҫулта уҫӑлнӑ. Малтанах мӗнпур ӗҫе алӑ вӑйӗпе пурнӑҫланӑ. Кӑҫал патшалӑх программи пулӑшнипе ҫӗнӗ техника туянма май килнӗ. Кооператива йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ производство аталанӑвӗн пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Грант укҫипе туяннӑ техника ӗҫе ҫӑмӑллатӗ, вӑхӑт та перекетлеме май парӗ. Ыхрана пысӑкӑшпе пайлакан япала. Тӗрлӗ ыхра илсе килсе параҫ. Ҫак япала вӑл ҫӗнӗ япала. Кунтан вӑл ыхрана яран, вӑл тӗрлӗ фракци теҫнӗ, тӗрлӗ пысӑкӑшпе пайлать вӑл. Уже тӗрлӗ пысӑкӑшпе пайланӑ ыхра ун хакӗ те пысӑкрах, унпа ӗҫлеме те меллӗрех. Кӗркунне кооператив хӑйсемпе килӗшӳ тунӑ ҫынсене вӑрлӑх валеҫсе парать. Кирлӗ пулсан хурт-кӑпшанкӑпа, чирсемпе кӗрешмелли им-ҫампа тивӗҫтереҫҫӗ. Пухусем, тӗлпулусем ирттерсе ҫимӗҫе мӗнле лартмаллине, пӑхмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Ярапайкассинче пурӑнакан Паргеевсем кӑҫал пӗрремӗш хут пилӗк сотыйран тухӑҫ пуҫтарса илнӗ. Пире ыхра лартма хушсассӑн мана мӗн килӗшрӗ? Хамӑрах килсе илсе каятпӑр теҫ, виҫетпӗр те укҫине сразу парса хӑваратпӑр теҫ. Вот ҫав килӗшрӗ. Пасара каймалла мар, ҫӳремелле мар, расхутланмалла мар. Хоть темӗн тарин лартсан та вунӑ сотри, 15 гектарӗпе лартсан та килсе илсе каякансем пур. Ҫакӑн пек ыхра пулчӗ, шӑлисем шултра, ҫакӑн пек шултра ыхрасемех лартнӑ, чесноксем лартнӑ. Ҫакӑн пекех лайӑх. Тухӑҫа пуҫтарса илсен кӗркунне илнӗ пӗр кило вӑрлӑх пуҫне 2 кило ыхра тавӑрса памалла кооператива. Ыттине пая кӗнисенчен сутӑн илеҫҫӗ. Республикӑри пилӗк районта пурӑнакан пайщиксен час-часах тӗл пулма май килмест. Ҫавӑнпа та вӗсем социаллӑ тытӑмра ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Кирек епле ыйту сиксе тухсан та унта сӳтсе яваҫҫӗ. Кооперативпа килӗшӳ тӑвас текенсем мӗнле лаптӑк ҫинче ӗҫлессине хӑйсем татса параҫҫӗ. Лаптӑкӗсем тӗрлӗрен. Камӑн пилӗк сотый, камӑн 10 сотый, кам 20 сотый, гектар лартаканнисем те пур. 10 кило лартаканнисем те пур. Шупашкар хулинчен те лартаканнисем пур пирӗн дачӑсенче. Муркаш районӗнчи Ярапайкасси ялӗнче ыхра ӳстерекен пилӗк хуҫалӑх. Вӗсен йышӗнче пӗлтӗр кооператива кӗнӗ Воробьевсем те. Кил хуҫи хӗрарӑмне ытларах мӑнукӗсем пулӑшаҫҫӗ. Упӑшка та пулӑшать. Пӗрле лартрӑмӑр, тискне те пӗрле хыврӑмӑр ӗнтӗ. Анда халь мана типӗтмешкӗн ӑҫта типӗтетпӗр, ӑҫта типӗтетпӗр тесе халь шутлатпӑр ӗнтӗ. Вара каларӗ, айта ҫавӑнта терӗ, вырӑн пур, ҫавӑнта типӗтмешкӗн вырӑн хатӗрлетпӗр терӗ. Вӑт ҫавӑнта виҫ кун хушши ӗнтӗ вӑл пӗчченех ӗҫлерӗ ҫавӑнта, мӑнуксем те аслӑраххи пулӑшса пычӗ ӑна. Турӑмӑр ӗнтӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи пайщиксем тухӑҫа пуҫтарса илсе типӗтнӗ. Халӗ касса тирпейлеҫҫӗ. Кооперативра Шашковсем иккӗмӗш ҫул. Малтанах тӑватӑ, тепӗр ҫулхине 19 сотый ҫинче ӗҫленӗ. Кӑҫал кӗркунне ыхра лаптӑкне тата ӳстересшӗн. Укҫи тухать пек ӗнтӗ, килте ларни мар ӗнтӗ, ахалех килте ларап пӗр урамра ларни мар ӗнтӗ. Пӗр тоннӑран 80 пин пулать тесе шутлатпӑр-ха ӗнтӗ. Кооператив малашне те пайщиксен йышне ӳстерес, ҫӗнӗ технологисене ӗҫе кӗртес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.